Hola, este video lo estoy grabando para ti porque eres una persona muy especial para mí. Por eso te tengo en mi WhatsApp porque eres súper especial para mí. Si yo soy súper especial para ti, yo sé que el video me lo regresarás. Y si no me lo regresas es porque nunca lo fui. Si eres especial, especial, especial y tienes personas súper especiales en tu vida, manda este video a 5 contactos. Y si te lo regresas es porque eres una persona súper, súper, súper especial. Bye.